Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bienvenido al Festival Internacional de Oralidad por la Vida. ¿Qué tal? ¿Qué tal te han parecido los cuentos maravillosos? Tanto calor en esta fogata de cuentos. Bien, mi nombre es Lorna Contreras y te invito a que veas un cuento que elegí especialmente para ti, que se titula Un día de muchas magias. Bien, para iniciar este cuento hay una frase especial que siempre la digo antes de iniciar un cuento. Cuando un cuento toca tu corazón, indudablemente el hogar se llena de magia. Bien, este cuento estaba Aurora, una niña de 4 años, que su papá le dijo, la llamó, dijo, Aurora, ¿dónde estás, hija? Aurora estaba recortando muñequitas de papel en su recámara. Voy para allá, papá. Y echó una carrerita. Dime, papá. Mira, hija, hoy es un día muy especial. Está lleno de magia. ¿De veras, papá? Sí, está lleno de magia. Oye, papá, qué hermoso. Entonces, mira, te voy a mostrar unas cartas. Papá extendió su mano y dijo, mira, estas cartas las abrió como si fuera un abanico. Sí, las has visto cuando los magos las abren así. Cuando las cerró y las volvía a abrir, las cartas se hacían más pequeñitas. Y otra vez papá las abría, las extendía. Y cuando las cerraba, más pequeñitas. Y las volvía a abrir y más pequeñitas hasta que de pronto las desapareció todas. Aurora estaba fascinada. ¡Bravo, papá! ¡Bravo! ¡Otra magia! ¡Otra magia! Papá dijo, bueno, otra magia. Y entonces le mostró unas ligas. Y dijo, mira, hija, ¿ves estas ligas que tengo aquí en mis dedos? Sí, papá. A ver, ayúdenme a soplar. Sí, papá. Sopla fuerte. ¡Oh, papá! Cambiaron de lugar. Sí, hija. ¡Uy, eso está extraordinario! Las manos son más rápidas que la vista. Muy bien, hija, bravo. Me da mucho gusto que estés aquí viendo tantas magias. Y entonces papá le dijo, ¿quieres otra magia? Sí, papá, por favor, otra magia. Y papá tomó una cuerda. Mira, hija, esta magia es la más importante que otras. Ay, ¿por qué, papá? Mira, esta magia es una cuerda que significa el trayecto de tu vida. Oh, sí, papá. Y en el trayecto de tu vida te enojas con alguien. Y entonces voy a hacer un nudito que significa el rencor. ¿El rencor? Sí. Bueno, y en el trayecto de tu vida no crees en ti. Ah, oh, y por no creer en ti, casi no vas a lograr muchas cosas como quisieras. Ah, ¿qué le pasó a la cuerda, Aurora? Se hizo más pequeña, papá. Cierto. Entonces imagínate tú que lo que deseas siempre está más alto que lo que donde tú estás, ¿sí? Hagamos el ejemplo, hija. Mira, tú estás aquí y tú quieres llegar acá. Sí, papá. ¿Y con esos nudos tú crees que vas a llegar? No, papá. Mira, estos nudos. Y además, ¿sabes una cosa? Está más pesada. El trayecto de tu vida lo haces más pesado. Oh, es cierto, papá. Entonces, cada nudo es una espiral que te va a hacer perder mucho tiempo y mucha energía. Oh, papá, imagínate que estás logrando llegar, quieres llegar y se pierde tiempo y energía, como te había dicho. ¿Y cuándo vas a llegar? No, papá, creo que no llegaría, ¿cierto?
Entonces, pero estamos hablando de magia, ¿verdad? Sí, papá. Porque si perdonas, desanudamos aquel nudo. Hija, no guardes rencor en tu corazón. Manténlo limpio. Sí, papi. Y si crees en ti, se desata el otro nudo. ¡Ah! Y si por creer en ti vas a lograr muchas cosas. ¡Wow, papá! ¡Qué bien! Es cierto. Entonces, lo que podemos hacer, ¿cómo quieres tú la vida? ¿Ligera o llena de nudos? No, yo la quiero ligerita, porque con los nudos, aquí ponemos el rencor, ¿te acuerdas? Y el luego no creer en ti. Y luego el otro nudo, por no creer en ti, no vas a lograr muchas cosas. ¿Cómo quieres la vida? ¿Ligerita o con muchos nudos? No, papi, ligera. Y otra cosa más importante, ¿quién te dijo que pusieras estos nudos? Nadie, papá. ¿Quién los puso? Yo solita. ¿Ves? Entonces, y así como Aurora, esto es un cuento muy hermoso porque esto es un cuento real de cómo era mi papá conmigo en mi niñez, que a través de muchas cosas sencillas, sin comprar algo costoso, me dio muchas cosas muy valiosas que hoy en el Festival Internacional de la Oralidad por la Vida, Fogata de Cuentos, es un mensaje muy especial para ti. Con mucho cariño. Le doy mi agradecimiento a Germán Argueta, al director general, a Francisco Ibarlucea, director de programación, y a Alejandro Gallardo, director de redes y medios digitales. Esto es para Fogata de Cuentos. Oye, ¿quieres conocer a Aurora? Sí, mira. Aurora, ¿dónde estás? Aquí estoy. Hola. Aurora tenía una gatita que se llama Lunita. ¡Miau! ¿Sabes por qué se llama Lunita? Sí, platícales. Ah, porque cuando Lunita se duerme, se hace bolita y parece la luna llena en una noche oscura. ¡Miau! Gracias, Fogata de Cuentos. Pronto. Bye bye.